Governu liuhusi Ministériu Agrikultura i Peska, hamutuk ho parseiru sira, apoiu malu hodi hasa'e produsaun ai-han iha rai-laran ba tonelada 60.000. Kinta ne'e, Diretór Jerál Kooperativa husi Ministériu Agrikultura i Peskas, César da Cruz hateten, tinan ida-ne'e produsaun ai-han iha Timor-Leste sa'e ona ba iha 60.000 toneladas, kompara ho tinan seluk produsaun ai-han menus. César da Cruz hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira Kinta ne'e iha salaun City Manleuana, Dili. Ne'ebé ha'u hanoin katak ba ita baibain ita konsege hala'o servisu hamutuk ba primeira faze, tanba ne'e ita kontinua segunda faze. Ita segunda faze ita halo tiha ona akordu, para implementasaun. Karboidratu ne'ebé mak ita prodús ne'e nasionál. La liuhusi projetu ita konservasaun. Ne'e tinan kotuk ne'e ita atinje 70.000 tonelada. 70.000 tonelada. Signifika saida? Aumenta husi 45 ba 70.000 tonelada. Maibé, ita sei presiza tan restu, ne'ebé mak tenke hatama. Nia mós afirma liután polítika governu nian nafatin servisu hamutuk ho povu agrikultór sira iha baze, hodi hasa'e produsaun iha rai-laran, nune'e hodi hamenus mós importasaun husi rai-liur. Madalena Horta, STL News.